Dodona mo yo. Eyo. Koni wubiwinyo lok kom olwiti, twon gweno, ki can kado. Jami enoni gin weng gubedo jami ma otimme con. I kare mo, can kado bipoto, ci twon gweno gubedo ki rem gikedo lwit matek adada ci gubedo ki tam me yubbe wek gicit ginen kite ma giromo nongo kwede kado. Ento twon gweno nen calo olwite cito onongo kado oko mere pongo poko ka ka mo ci okelo kado-ni eno-ni-o. Dong gigum marac ma kong owac i lawote ni opoko-ni kado tye iye pongi pe. Jai dong oa ki kunu obino mere okano poko. Ci dong i ngeye lacen dong odolo eme kucel dong. Owaco dong ki lareme ni jal kado ca dong lokke tek tek mo ma en ineno en bene an atye ni an dong amiyo ema lakucel dong en aye loko dong ki kado. Ah ci man iromo ci kela wek en ka dong otime kite ma an awacci ni Twon gweno ki tung cel onongo kado, okelo bot olwito, olwito ongolo eme kucelo. Ci dong twon gweno dong bedo, lawote dong tye ka rem malit adada, nenone dong lit pien inge arem ma dong ngolo wa i emi ki kede kulu-ni dong me loko kado dong tek tek mo. Ci lutino pa twon gweno dong Guneno kit ma olwit tye ka caje kwede ci gucako wer. Cwi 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 rongola pe iya cwi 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 rongola pe iya twon gweno in lakolo weko pwod woto ki adola twon gweno in lakolo weko lwito woto ki adola. Ka olwito owinyo wer enoni ci oneno tyen twon gweno kare tye weng ki niga ni mako lwit lwak mo cwi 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 ye rongola pe iya cwi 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 ye rongola pe iya twon gweno in lakolo weko woto ka dola twon gweno in lakolo weko lwito woto ka dola olwito owinyo ki niga omako lwit matek marac ociko lutinne ni i kinwa ki gweno ki wato bebedo peke Matwal dong pi kwo kulu ma wel kwo ma olwit bibedo kwede i wi lobo kany wang ma dong agikki pa wi lobo gwok bibedo tye. Man wa i cawa eni oweko olwit guringo gucito i lum kuca. Olwit gitye ni pe giye lok mo i kingi ki twon gweno gi wat peke. Ka ineno mere koni otuc i cawa ni bene lee latin pa gweno cut tye ka culo wang kwo ma yang con ca pien kit ginne pe tye ka niange. Kara twon gweno onongo otiyo mere ki rungula, en aye ryeko ma bedo ki ic kuca ma pe gicwalo ka maleng, gilwongo ki leb acwili ni rungula. En aye oweko lutino pa twon gweno obedo ka penyo olwit ni, Olwit kara in rungula pe onongo i ii ce? Man en aye ododo muweko ojalo neno mere can kede me lito myero gito kede kumeno ociko likwayone wat peke i kingi ki gwenogi. Ododone agik kede kenyo ocimo ni Yot yot cwiny rac ka ingiyo jami matut bedo ki ling mere alinga yo ingiyo jami kong ku icure ka timo jami kare man nongo kun in pe iniang kit ma jami ne otime kwede ka ngat mo okelo gin mo ka ngeti owek kong iniang kit ma otime kwede ka pe iniang kit ma otime kwede ca okene in ci cure ka time iye ci ipoto i bal loko oweko mere olwito opoto i bal loko emo orweny nyong twon gweno kara odolo tyene adola en tyen lok oweko ineno wa tin twon gweno dolo tyene ni Wiye po i lok ayang kwar me otimo cani. An apwoyo.